Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah." Bokongi memenni alemu daral akhirah, untuk kepentingan akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Niki aja mallupaiwi linota. Jadi dua ini harus, kedua-duanya harus, Bapak biasa itu untuk bikin kehadiran. Jadi ini merigaga, ilalu linoe. Narapi wettu akhirat, ini akhirat sih. Engka masalah daleta, pasu sekkena, pasu sidekkana. Bahkan kalau perlu, engka metto tau, Pak, iya ko makanja pahagamana, ero tu sogi makanja pahagamana, nasappa metto kasi ero tau weddingi naturu. Weh, subhanallah. Ilalenna atuo-tuongetta iyewe, de napaja ribaca paddoang, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Alena matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pagguruki iye paddoangeng ilalenna Qurangnge, barekkoammengngi yellauwi riyasengnge kebahagiaan dunia. Jaji, de' tu namarigaga ko engka tau lellungngi lino, yang penting de' nallupaiwi akhera. Yang kedua, iya ko ilellungngi lino, tentu sining tomatoa malebbikeng ke hadiri engka aturanna, terutama riasengnge massappa-sappa dalle. Apa iya ko iriti keadaangnge makkukkuewe, sipangessi-pangessi tauwe. Engka tona tau sappa dalle, de' naperhatikangngi ro aturu'na agamana Puangnge. Yang penting naseng ulolongengngi, yang penting makkewassele'i, monri topa siha naseng itu. Nah, ini yang bahaya. Padahal konsepna agamata, narekko tu sappa jama-jamang untuk sappa dalle, nomoro siddi perlu diperhatikan, makkeda iyaro jama-jamang ijamai napurio moga Puang iyarega de'. Itu dulu. Iya ko de' nairisse yakkutanangngi. Kenri yakkutanang, okko maserro lebbi misseng iyaro persoalan agamae. Ya. Aja na okko sanroe. Salah itu. Okko agamae yakkutanang makkeda iya jama-jamang ujamai kasi sicocok moga menurut agamana Puang Allah Ta'ala. Napurio moga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega de'. Iya ko engkani informasi makkeda sebab megani unri makkutana kada, ha, insya Allah. Halala situ jama-jamang itu makanja sah. Ya. Purani risennangi makkeda, oh, makanja jama-jamangnge bettuanna puriomu Puang Allah Ta'ala, rita siro jama-jamangnge makkeda, iya ko majjamaka akkorong kamoga wettu massempajang yarega de'. Ini penting. Aja natappa saroni yakkutanang, gajini yakkutanang. Dini pikkiriki makkeda, aja kamma naha majjamaka ko jama-jamangnge gaji ulellung, nike de' gaga wettu massempajang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Ada sahabat saya dari Jepang, apa dia bilang? Wah, luar biasa, ko Jepang majjamaki. Gaji tau lebih sekian puluhan juta gajinya per bulan. Tapi satu katanya disayangkan, de' gaga wettu massempajang. Jadi ya ko lino ilellungka. Tapi kira-kira ko lino ilellungi siatto kira-kira yulle manyameng-nyameng. To sukkuru ko narapi umurutta 70 taunna, subhanallah. To sukkuru. Iya ko irapi rumah 70 taung. Apalagi ko makkeda 20 taung. Yang penting intinya musti salai linoe. Dena wedding dena isalai. Silampe-lampena umuru'na Nabi Nuh, 950 taung, ilisu matoi ri pammasena Puang. Nabi Nuh, 950 taung umuru'na, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ale malebbina Nabitta to ripujinna Puang Allah Ta'ala, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya inilah perlu disampaikan. Jadi terkadang sining tomatoa malebbiku engka hadere, orang itu kejar dunia lari dengan sholatnya. Ko iritai, ko batena te lellungi lino, luar biasa. Dena jampangi sempajang lima wettunna, dena gaga. Iya, lebih parah lagi narekko tau nanikmati ni riasengnge lino, iparingerrangi ni sempajannya justru malawang. Mancaji bali ni. Sempajang-sempajang mano sappo, weh, itu luar biasa tu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. De tu paga to mita iya tu. De tu paga to mate lisu paccurita makkeda maga koro. Ini yang sudah bahaya. Mancaji bali ni. Iya. Nah, sehingga ko irita keadaangnge tentu, Bapak sekalian, wedding matoki makkita-kita. Iyaro sempajangnge irita samanna magampang metto de napogau tau. Nagampa-gampangi tau. Lomi bottingnge de sina sempajang. Lomi acara akikah de sina sempajang. Lomi mall e de sina sempajang. Menre mi Juppandang de sina sempajang. Ini yang banyak. Nagampa-gampangi tauwe. Iya ko lengnge maladde nabakari. Itu. Depa nasiaga essona purana mendaftar haji, siapa aja mattelepon, upakku menre. Persoalan haji. Dena pa aja mattelepon, uppana jadi menre nomorku haji. Siampuleng melona menre, dena napaja sibuk persiapkan. Ini juga ada yang terjadi seperti ini. Engka tau wita ro maladde nabakari sekke'na tapi de nasempajang. Luar biasa batena maccenni mabbage sekke. Mabbangung masigi. Engka tu. Iya. Di mana-mana sedekahnya, di mana-mana sumbangannya. Tapi sayang, magi bisa cerita, Pak, biasa mate runtu. Kebiasa masigi pole pengajian, napodang panitia makkeda ero manarai ustaz ciddi mi to tanggungi. Subhanallah, ega patudina. Kale iye. Tapi siddi naseng sayangkan, kak mage naseng. De nasempajang lima wettu. Coba bos sekalian. Kira-kira iyaro nattuangi ni ero makkeda, engka masigi je lo bangungi. Iya bangun menarana. Padahal dia tidak tahu bahwa sholat ini adalah kewajiban yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Ya, makanya atika ki sining tomatoa malebbiku engka hadere terkait nasibawai sempajangnge. De sana marigaga tu makkalawang. Pura massempajang subuh tu majjama si. Narapi wettu loro na dituji na tammetta. Itu. Mettamui mappessa HP we, mettamui lalu jama-jama lino. Naini lawi Puang Allah Ta'ala tu tammangulu. Coba. Nah, sehingga siselletta katoro kasi sempajanna ya, ciceng siminggu. Juma bawang. Muirullu toi matinro. Itu mettu ya, Pak Juma malunra mettu tinro ko lima Juma. Teddu pinappa talinga. Sekalinna ipodangi makkeda, "Weh, maja na jumami tu bawa, nasa maparo yanu desi sana lau, weh." Ini, nissenni sala tau, weh, na jallo toi. Katoro wita massempajang kedua mi sesso. Mangriban nissa. Magi loro nasaba tu jama-jamangi. Assara nasaba paccappurna jama-jamangi. Subuh, to matekko. Tette sirapi to moto. Jadi itu sebenarnya di mana engka hadere seddi tu pammase maraja itu ko yulle papole sengi sempajang subuh berjamaah, apalagi di masjid. Taparaki madecengi. Dan itu pahalanya luar biasa. Itu yampengi sempajang subuh e, lima sempajang natorokengi agamata, degaga cuegi appalanna sempajang subuh. Magi namake ga appalanna sempajang subuh, nasaba iya tu naro sempajang kaminang marejjing. Makkuiro. Dalam konsep agama kita itu, agi-agi namega appalanna pasti tantanganna berat. Dengarani. Apa saja pahalanya menjanjikan, pasti tantangannya berat. Iya. Ya, sempajang subuh, nappaki massempajang sunna nang itu sebelum subuh. Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia lollong ise. Tania lino bawang, lollong ise. Engka bola matingka-tingka, oto makanja, yase piangkatna dua rakangnge menurut agamata Puang Allah Ta'ala. Tapi siapakah yang melakukan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah? Orang-orang tertentu yang datang di masjid, terutama waktu subuh. Dia pernah tama sempajang subuh e. Iya. Makanya Nabitta, "Man shalla subha fi jama'ah," nigi-nigi papole sempajang subuhna nasibawa berjamaah, "faka'annama qama al-laila kullahu." Pada ilona tu massempajangnge siwenni pol appalanna iyaro sempajang subuh nasibawa berjamaah. Subhanallah. Tapi siapakah yang melakukan? Jadi narekko engka tau tekkoi, tapi nulle papole sempajang subuhna ko masigi sibawa berjamaah, itu sudah luar biasa, Pak. Iya. Pak, itu atamangnge masigi, pammase topa. De' nabbilang cawe tauwe, bolana pole masigi. Engka tau kasi macawe bolana pole masigi, ini tiba banna masigi. De' nabbilang loppo tauwe. Mending mabbilang loppo tena lo masigi e, de' nalo iya. Tapi de' nabbilang loppo tauwe, de' nabbilang gala tauwe, mabbilang teppe'mi tauwe tama masigi. Nah, ini sehingga Bapak sekalian, magi ro subuh e namega appalanna, karena memang tantangannya berat. Sama di Mekah. Tantangan di Mekah tidak akan mungkin hilang. Apa itu? Ako macekke', macekke' tongeng, iya ko mapella, mapella tongeng. Iya mi cina ciri rekko lise, wai tania apa tu pellai. Wai tania apa tu cekke'. Te, ina tu biasa iya ko engka tau pole Mekah, nalisu maccurita tu ri nyamenna mi Mekah nacurita, ada ko i nulle de' nengka nasalai hotel iye. Cebbo ka iya ko engka pura kawin nyamanna naseng Mekah di mana-mana ka, nulle ko hotel e monro kapa. Iya ko engka tau mello Mekah sadia metto di manrasa-rasa. I, magi nasaba deceng. Tania deceng cedde ko deceng loppo. Makanya ko mapellai tantangan berat. Tapi siapa yang bisa melewati tantangan itu, pahalanya luar biasa. Sekali salat di Masjidil Haram, 100.000 ko masigi tenapa pada-pada. Ciceng mi okkoro Masjidil Haram. 100.000 ko nappa pada-pada seluruh masjid. Nappa pada-pada. Yang kedua di Madinah, 10.000. Sekali di Madinah, 10.000 di masjid lain. Jadi, ina tiampengngi ko Mekah, pellai luar biasa, ko wettu pellai. Cekke' luar biasa. Sehingga mega beralasan, magi tu de' mulo sappo, wai, pella paka. Teh. Jadi, tapi mega tu tau lao Mekah kasi, ai. Mulai ini kenapa jak Masjidil Haram na lisu. Karena ini tantangannya. Tapi magala mau malanca. Takabenni pina di bola. Aja memang nako sempajang subuh. Ah, de' napada kampotta, makkeda sempajang subuh ko kampotta, namo kama pite tettama. Masagi nonronge. Iya koro, iya ko bappi te talao. Madari saliwa mani ko kata yonre pekarangan. Tette 3 koro musti sediani melo masigi, ko meki tama masigi. Ya, pengalaman saya mendampingi jemaah haji tahun 2015. Jamaah-jamaahku ya ro matteddu. Sholat, sholat, sholat. Di kamar anak hotel itu. Jamaah, "Wih, sholat, sholat." Kata rumah kena, "Yolo ni." Ini tantangan. Nah, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki hadiri. Lisu kapodaki pe makkeda taparakai madecengi, iyatu yakko engka tau taggattung niatinna ri masigi'e, makalellenni nasedding sempajanna narekko tania ko masigi napapole. Makanya orang datang ke masjid itu adalah karena rahmat Allah. Baik rahmat iman, rahmat untuk papole bere jamaah, itu perlu sekali parake madeceng. Saya mendapati jamaah di salah satu daerah, pura massempajang Isya tauwe, massu manenni bere jamaah, massu manenni. Engka kasi seddi tomatoa ro naddenrengeng mani poncinna massu pole masigi. Iya. Iyako pakkita mata, nulle kira-kira kela magi nengka lo masigi, iya, nulle mako kiro ko titai. Saya sendiri prihatin lihat, tapi juga ada kagum. Sampai-sampai nasaba penasaran nggak miti ro tomatoa wedding lo masigi, waccinrolaiwi kisi. Massu, wattunna namassuni alena, cinrolaini koro rapi pintue, nakkani ajena, nappa engka ro siddi tomatoa makkunrai, napasangi salla, nappa nasio. Utanai ro tomatoa makkedaka, "Magi tasio i sallala'na?" Naseng, "Taddenna inakku de nasio." Makkedaka, "Siaga umuru'na iye tomatoae?" Nakkeda, "Ko de utassala, nak, kurang lebbi 140." Napodanga ro. Dan memang ku irite fisikna, dena je gaga laleng lo masigi. Jadi utanai si ro ibu, makkedaka, "Jadi turu loga masigi?" Iya, manessa. Macai inakku tania ko masigi massempajang. Iya ko degaga appona gandengi makkalolo lo masigi. Jadi utanai si maka ku subuh nasai, degaga coyolo inakku ko masigi. Tette pangkani ko masigi. Iya, dena melo massempajang ko macai. Iya ko degaga ampona mappona mantara inaseng ai. Makkalolo mani lo masigi. Saya berpikir, Kak Sui, pammasena Puang Allah Ta'ala, iya ko nakennai tauwe pammase, nasaba bere jama, mupekko rajinna, itulah yang terbaik menurut dia. Ko mamase Puang Allah Ta'ala, na de gaga marejjing. Degaga, jangankan katanya gurutta Prof Muin Salim, makkeda iya ko namaseki Puang Allah Ta'ala isengi pakkasiwiang, jangankan makkeda naseng sempajang lima wettue, tahajud pun lebih mudah dilakukan. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala. Tapi ko degaga pammasena Puangnge, aja na muharapi mu mabbili bolaki masigie, yengkalinga masigie moni, mala maderrimi makkiring-kiring, takkitta'mi. Ui, lurusi. Ini yang terjadi. Nah, oleh karena itu sininna tomatoa malebbiki ki hadirin, perlu na ye, yakko to sappa jama-jamang, irita yero anak-anakta, iye, engka naruntu jama-jamang, tania memang ni, engka mogo tu tana massempajang ko tajama itu. Magai 10 juta talolongeng, neke de tapagoi parentana Puangnge, terutama sengi sempajang, yakin dan percaya, degaga barakka nataro Puang Allah Ta'ala sininna talolongeng ri jama-jamatta. Tega barakka. Mungkin ada yang bertanya, "Ah, anu hallala ji lo pagau iya sasi. Galukku iye. Iya mumai. Tananna tewala." Cocok ni. Sininna tu hallala e belum tentu mabbarakka. Tapi sininna mabbarakka e hallala mana. Nah, sekarang pertanyaannya, magi na de nabbarakka? Yang penting de nabbarakka nasaba tania riona Puangnge nariyaki dalle'na. Tania riona Puangnge. Magi nasaba de napagau parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting untuk diketahui. Jadi itu sempajang, Bapak sekalian, bukan hanya mempengaruhi kewajiban kita, tapi napengaruhi iyaro dalle-dalle engke esso wenni talolongeng narekko de tapagau parentana Puangnge. Tania riona Puangnge naringi dalle pada akhirnya teddingi barakkai, nauzubillah. Ini penting. Akkitaki gere. Biasa engka anak-anak, anakta lah. Ya, anakta. Iyaro anakta iya ko ele, ih, pada millau dui. Engka ro millau dui, di tamae. Engka toro, wih, nyameng pa batena maringi dui. Kayak di mana nak? Salim dulu, capu-capu nak, hati-hati nak. Iya metta maddeppe si millau dui nomoro 2 e. Laicairi jolo. Alangka manengi. Kuttu. Isuro makkeda jolo. Megangi jolo na lao-laona. Malangka nakatto jolo nappa naik dui. Alani. Kemana aku tuh? Itu, ya rima tu dui, tapi ya makko riketto jolo. Icairi jolo. Wingerangi bicaranna gurutta tuku mappesantreng napodangi tomatoa-tomatoa engke hadiri wettiru, makkeda iya ko tarengngi dui anakta melo massikola kasi, aja tacairi nappa taria dui. Makkeda gurutta magai, makkeda iya ko macaiki nappa taria dui anakta tu degaga barakka tu nale tu anakta tu degaga. Iyaro naseng sappa supaya mabbarakkai pakkamajana marummu na tarima paddissengengnge. Tapi ku tacairi takatto inappa taria dui. Iya, jadi iyaro na kasi tuli masitoni nyawana lettu koro assikolangi, engka to naterri manre jalangkote. Kede pabbulu jalangkote mamu terrina nasana ketto ka emmakku. Kamu paga manyama yanre ko to terri. Iya, coba-coba mi kede jolo terri nappa ki manre. Degaga. Artinya itu satu contoh. Tapi ero nangnge pertama manyameng yo, malengi dia pamake, manyameng isuro. Tapi nangnge makuttu isuro, jadi aja takkeda iyaro tomatoae magi pale nalengi dui, maka magi pale, magi takketto anakta nasa aga kuttu. Mappitarengi dui nasa anakta sa. Apa gitu? Puang Allah Ta'ala narimana tu dalle atanna. Makanya aja kita masiri ati, makkeda magi ro bole bolaku iya na, de to nangka lo na juma, de to nangka lo masigi e, de aja nangka nassempajang, matu ri mende dallena. Ini biasa kan mubai di pallawangatta. Maderri to nangka maccuri nasa, magi jiti ku sapu, de to massempajang tu ri mende mi dalle nasa, de to perlu tu massempajangi. Nasa waja tu jaji, maccio topa. Te. Jadi biasa engka tanika makkeda magi ro sas naseng engka bali bolaku, de nassempajang jadi jina kenapa jama sigi. Mana keturi minri mana dalle'na. Makkeda ka maka nabela tajello engka ro lacinae we tania sellengi sogi luppu. Ko iyaro mi jello, itu, ya itu selleng mo karo cina lacika mata. Lacika mata, dia tania selleng ko usugi talangga-langga, de majanu makkeda kuasai lino, makuki pa lacika mata. Coba. Tapi aga bedana? Ah, iyaro sidegenna nangnge. Makkeda engka nariaddalle Puang Allah Ta'ala napateddingi barakkae, engka to nariaddalle Puang Allah Ta'ala. Cedde'mi ti mabbarakka, manyameng nanre napake salama lino akhera. Ini penting, makanya carilah yang berkah walaupun sedikit. Pappasenna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Sappai na jama-jamangnge namo cedde'mi yakko iya mo napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe pada lisuki parisi jama-jamatta. Iya moga mabbarakkae. Nitoga tarita-tarita nappa yala duina. Nitoga tano-tano yala duina. Ini penting. Hati-hati, dunia ini sementara. Iya. Nah, hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi engka hadire. Jadi, yakko engka ri pallawangetta anakta, tekangkangngi wassempajakki. Iya, sempajakki. Idi tu namarigaga idi tu tomatoa-tomatoa ku tudang-tudang makkoro, sipulu sibawa anakta, kani pole Makassar, kani pole kega, kani pole kega. Kebetulan waktu libur. Nah, engka tomatoa aja, maderri kapang de nengka nattiri na sesso. Lisu sinana. Okko pesantren na massikola, 3 minggu nappa lisu, siuleng nappa lisu. Sesso bawa de nengka nattiri kapang, lisu sinana. Padahal itu tomatoa bos kele perlu irung ke papparingerrang lokko anakta. Ku sipulu-pulu ni, na aja lalo na mallupai sempajang. Aja lalo. Iya. Degaga tu na barakka ipole ko disempajang. Iya mi tu matu na ipake boko lo seri munri Puang Allah Ta'ala. De na marigaga paring-paringerrangi na tamaku. Dan itu akan melekat. Kapan sering disampaikan? Melekat. Iya. Jadi biasa tomatoae na rampi-rampiangki kasi'na ko tudang-tudang aga napau nasawe sempajangnge na aja lalo. Aja lalo tallupai sempajang. Ini. Engka to ro pappasenna tomatoae maderri napau. Ya, to sipulu-pulu ro kale paringerraki na aja lalo muale ko tananutta. De napa diingerrangi lettu bangkuewe. Aja lalo na yale ko tananutta, maka tu nyameng yanre ko anutta matoa yanre. Anutta matoa ipake manyameng tu na aja lalo yale na ko tananutta. De napa aja naparingerrangi tomatoae. Sehingga idi mingerra toni. Ipangajari siro naparingerrangi sisilessurengnge. Ketu pasenna ambo tu aja lalo. Aja yale ko tananutta. Itu akan melekat. Tapi ko degaga parengngerang. Ih, engka toro maderri mungkin marengngi papparengngerang anakna, ya, de natama garisi. Moji tu na pappaseng-paseng naseng na ipodakki. Iya ko de mulle massempajangngi, na aja na massempajang. Yang penting makanja sipa'mu. Nah, ini juga, ini keliru ini. Itu. Ya, aseng yara gamena paseng anakna nasa, wah, paseng-paseng pula. Tonna ko de mulle massempajangngi aja na. Yang penting sipa'mu pakanjaki. Wah. Iya. Nah, tentu insya Allah iya ko di depan masigi e, passempajangngi, suka mendengarkan dakwah. Tentunya ada penyampaian-penyampaian yang mungkin mengarah kepada kebaikan untuk anak kita. Maka ini tanggung jawab. Iya. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati, sininna tomatoa malebbi ke hadirin. Jadi perlunna yasengnge sempajang tania bang makkeda sebagai kewajiban untuk kepentingan dunia akhirat, tapi juga adanya kepentingan keberkahan, insya Allah. Iya. Apa kapan itu massempajang? Lino akhirat nasulang. Tapi sebaliknya, iya ko sempajangnge ipakanjaki, napakanjaki itu ipakkalinotta Puang Allah Ta'ala. Magi nawedding? Coba tabuka-buka ni baca-bacana sempajangnge. Rabbighfirli, taddampengka Puang. Warhamni, amaseika kasi Puang. Wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Warfa'ni, tapaterakka ka kasi Puang. Warzuqni, dallekku Puang, ke dalle. Sangame te diga dalle ko sempajangnge. Itu sali itu kong ketemu makkeda, itu di massempajang, massempajang mulu mangame suruga. Wah. Aga koro ko liweng suruga? Digaga. Tapi begitulah bahasanya tidak salat. Jadi itu sempajang kita ada bawang akhirat, Pak. Tapi lino ke warzuqni. Sini nenang ya tapi. Ih, Rabbighfirli, taddampengka Puang. Warhamni, tamaseika Puang. Digaga wedding kejadian ko tena pammasena Puang. Makanya ini setiap waktu kita salat, duduk di antara dua sujud, dibaca, "Warhamni, tamaseika Puang." Bettuanna, ina tena pammaseta diga kejadian. Wajburni, tutupi kekuranganku, ya Allah, warfa'ni, tapaterakka ka kasi Puang. Iya ko Puang Allah Ta'ala ilo napaterakkaki, dega wedding mahalangi. Tapi iya ko waramparangngi lallu nasaba meloki napaterakka tauwe, iya nacappu waramparangngi yawana kaminang mariawe tonroi. Makanya minta kepada Allah, "Warfa'ni, warzuqni, dallekku Puang." Itu. Jadi biasa narampe gurutta Sengkang makkeda, iya ko engka tau naseng passempajang, pabbere jama, na de namelo mattuju dalle'na, makkeda gurutta, "Suro lisu paressa-paressa sempajanna." Iya. Unruhi ba, demi nasala cocok makkeda, meka massempajang supaya mam dallekku de. Asal tapi tako tajami sempajangnge, insya Allah engka dallekku tu nalomo-lomongi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah warzuqni. Wahdini, petunjukta Puang. Degaga. Ina tania petunjukna Puang Allah Ta'ala. Labekki idi tu lino. Tapi petunjukna Puang Allah Ta'ala tolo masigi. Petunjukna Puang Allah Ta'ala malomo ipagau perintahna Puang Allah Ta'ala. Ih, wa'afini, adisi-disingeng Puangnge. Wah, iya matanre tu dilinai. Ih, masemmemmi, bolokammi, de gaga jaji. Ih, tigaga. Tapi iya ko tu madising, subhanallah. Iya ko tu madising, de toji nakkedagani lo Puang Allah Ta'ala. Ih, nasuro massempajang, iyaro wita makkukkewe kakurangetta sisana tau linoe. Iya ko malasai, melo makkamaja mega na madising. Ko malasai, tama rumah sakit, kengka gama pabbura ko tu tari masuli-suli, iya ko yanre mento madising. Ya apa ga jaminang makkoro? Itu. Onro melona madising, melo maja sekian juta, sekian juta. Tapi ko madisingi, marommo digami makkamaja. Kega lebbireng madisingi waja ni malasai. Lebbi madisingi waja, maka nassai. Itu. Aga pakkamajana, nillaumi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Sukkuruki pabbereku, sujukko." Ini kewajibatta. Itu. Tapi ko malasai, melo maja maju tana madising. Tapi ko madisingi, marommo digami makkamaja. Te. Hadirin wal hadirat dirahmati sininna tomatoa malebbi ke hadere. Seterusnya, makkeda iya diakko yasengnge lino tu bawiang hadir, de namarigaga ilellung lino dengan catatan ingat akhirat. Apa engka to prinsip mangkuewe biasa pendapat, kade de to itu naperlu ilellung lino mate mo tauwe. Tapi ko de gaga dui samanna to mate. Narekko makkeda magi sije'na, luppu-luppui bola itu ustaz, ka makanja ko maluppu nasaba mate moje tauwe, dakku biccu bola mate matokki. Maluppui bolae mate matokki, lebbi maluppui na tu mate. Aga kanja'na ko maluppui? Ko engka mua dalle rekeng na dipaluppui. Alhamdulillah, makkukkuewe mabbarakka ni ruasa bola sa magai, nunrui na napakkapala Quran. Iya, na coba nennangnge, de namaloppo kede kennu ni taro na, tapi engka kae de, taro ku timur de, engka tu kamar sekian, lantai dua. Iya. Engka bali bolata mappabbotting aga manyameng poda-podang. Gitu. Engka mata mutta sappo dengan onroi bawa melo bola, kakaro kamar asalie. Aja moga taisseng, weh, kanja pa bali bola. Tapi yako biccu bolae, weh, mappikkiriki seddi podang te bawa melo mai. Lo amme na sicipi-cipi kalau makkutu mero pole bolana no bimutukki. Maka cika digende seumpamanya sini tu, tapi yakko mau bolae tapake makkasinya pakanjaki ni atau tidak apa-apa. Itu. Lelliki oto. Niaka memang niro makkadepa. Tadi nggak dalle kasi welli oto pake makkasiwiang. Engka sidalle, pasi laisi. Ko engka sidalle paggenna dua. Mani paggenna dua, manyameng ko engka bali bola minreng, kemi tapake keti, iya pake. Tuh. Jadi artinya apa? Insya Allah, iya ko idi tu sellengnge masawala dalleta, apalagi iya ko idi selleng makanjai pemahamatta makkatenni die, weddingngi makketuju die ko madecengngi. Daripada orang-orang tidak benar memegang uang, napakemi aga? Nawajani maksiat, supaya berkembang. Coba. Ini kekurangan kita. Itu. Akkalawaki, Bos sekalian. Illauki dalle halala, sappai halala ina barakka Puang Allah Ta'ala. Dengan niat makkasiwiang. Nyamanna to, kongka to sugi, Pak. Selleng makanja pahanna nasugi, we, mabbangung masigi, macenne. Itu. Engka wenni ro siruntu babiang hadir. Engka masigi Ustaz, sementara saya bangun sekarang ini, ada tahfiz di sini, baru-baru saya lagi peresmian masjid kita di sini, saya lagi coba buka di Berru, di Pangkep. Wih, nyamanna ko tau makanja pahanna makkatenni die. Tapi ko tau dena makanja pahang agamana makkatenni die, massumo bina, massawer. Oh. Pakkelomi. Tuh. Okko menu madena sicoco agama, justru massumo dina. Tapi ko agama, degaga. Inilah pentingnya uang itu berada pada orang-orang yang benar. Malah sini teman-teman lebih kengkatire tabe. Waktu saya di selesai ceramah di Papua, engka tau kuru podakka. Makkeda iyanaro panreseki kamputta makkuke ustaz e. Nasaba magi dui, magai, biar tidak jadi pejabat. Yang penting bisa menguasai pejabat. Inilah yang terjadi. Tipa. Wedding kembang masia iya ko tau masalah makkatenni die. Tapi insya Allah ko di mana tu? Aja marigaga. Yang penting sappai untuk kepentingan linota, aja tallupi akhirat e. Pole dalle e, pasu sekke'na, sappa bali bola tero terri-terri di kananre. Tapi ko tolina makanja pahanna, nawarekkengi duina, wedding masu sekke'na, nasu sekke'na, engka bali bola terri-terri di kananre, kawatang tu matti kerro. Kiri bali bola yang kali kamu. Ini perlu, pemahaman kita perlu diubah. Iya. Hadirin wal hadirat rahmati Allah. Yang terakhir, nilurti Puang Allah Ta'ala, wa fil akhirati hasanah. Untuk akhirat ta iyewe justru lebih penting. Ya ko de tulle lolongi nyameng-nyamengenna lino, kebahagiaan lino, takkurang laloi kebahagiaan akhirat. Kenapa? Jauh lebih hebat kebahagiaan akhirat daripada kebahagiaan dunia. Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah." Bokongi memenni alemu daral akhirah, untuk kepentingan akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Niki aja mallupaiwi linota. Jadi dua ini harus, kedua-duanya harus, Bapak biasa itu untuk bikin kehadirin. Jadi ini merigaga, ilalu linoe. Narapi wettu akhirat, ini akhirat sih. Engka masalah daleta, pasu sekkena, pasu sidekkana. Bahkan kalau perlu, engka meto tau, Pak, iya ko makanja pahagamana, ero tu sogi makanja pahagamana, nasappa meto kasi ero tau weddingi naturu. Weh, subhanallah. Engka turu nampura ji dui. Weh. Ih, engka ma biasa mangampo-ngampo dui kasi aja na mampurengngi. Mega tu madderiki, keda we ustaz, nasikku tu, na tiri tu, na kau lulungeng. Iya mu magala itu rimmalai. Ke itu matoa kasi digana jeppa, tu peddi digaga, apalagi ko tu peddi nasai masidi kaji kasi alo makkoro, mappulu-pulung. Iya, coba gare bagi dengan baik, kena sasaran. Iya ko makanjai pahanna te makkatenni sengnge dalle. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadire, takkuragai dua onroangnge, aja lalo na makkeda seddi bawang, lino bawang, makkita mate marengkalinga do cilie. Sininna to engkae napancaji Puang Allah Ta'ala, sininna manyawai, musti nola maneng sengnge lisu di pammasena Puang. Kenapa? Bukan mati adalah mati untuk selamanya, tapi hanya dipindah tempatkan. Kita ini hanya lewat dunia, laloi bangko lino sini tomatoa malebbi kengke hadire. Engka palalo silalona jaji na jokka. Engka turunangnge mappaca dio-dioni na mate, engka to SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Yakin dan percaya, accappakenna iyewe ipalaloki ko lino dengan tujuan liloreki mabbokong untuk lolongi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala seng kebahagiaan. Ini penting. Oleh karena itu, janganlah kita bosan berdoa, meminta kepada Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Saya yakin Bapak Ibu yang hadir, iya ko ipakanjaki mate ibadata, terus selalu baca doa ini, maka insya Allah, iya ko pakkelinottami, mabelani sengnge, maperri. Iya ko engkaki pakanjaki bacana iyewe, terus di tuntunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita laksanakan dengan baik, perbanyak beribadah dan perbanyak bersedekah. Saya yakin, insya Allah, lino akhiratta napatuju Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian mungkin sempat saya sampaikan. Engka to wita barakkai. Inri panasuru-suru tau. Ya. Sikoniro, walaupun sebenarnya saya capek sekalian, tapi tadi malam saya tiba dari Makassar sekitar jam 11 lewat. Tapi marenni panitia kasi kaya, insya Allah saya usahakan. Ya, masih pe kasi ini, Pak, tu syukur mi tidak lagi. Wah, luar biasa. Tapi karena ada rioreng tamana tu, ya, apa, doang tamana, na masih Puang Allah Ta'ala, napitutulaki siruntu-runtu wettunna subuh mabbarakkai. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.